bude rozosielaný všetkým staniciam, ktoré uskutočnili s nami spojenie. Nech sa darí a 7.3 OM4 Urban na Portable. Výborně, Kamile, OM4 Urban Portable, K2 takže taky jedu tady z akumulátoru a už to zajímá, nechci tady dobíjet, mám tady centrálu, ale tam je strašně ruší, no, takže jsem takový zatím tady utelče, a takže to taky tady trošku tak probírám, trošku staníček jsem udělal tady z těch různých kontestů, je tam ten Jota kontest, no škoda to počasí, opravdu na víkend, teda se to pohodilek, i tady na Moravě, momentálně 16 stupňů zataženo, neprší, ale takový větřík přesujný, kouká, včera lilo celý den, no a včerejšky bouřka, takže počasí efektivně změnilo, škoda ty anteny tam nemějte postavit, další a fungovat ten je v plánu. Takže děkuji za spojení, lísteček opětuju a někdo zase naspěšenou, Kamile, OM4 Urban Portable, K2 Josef Ivan Pidal 7.3. Áno, všetko vypočuté samozrejme. No tak keby bolo peknejšie počasie, aj my sme mali v pláne nejaké to vonkajšie posedenie v prírode, nejaký ten kotlíkový guláš a trošku aj inakšia tá technika rozbalená v plnom prúde, ale bohužiaľ tie podmienky nám to nedovolili. Takže ďakujem za milé spojenie, nech sa darí 7.3 a budem sa tešiť do počutia. OM4 Urban na Portable. Ahoj, pekný den. Ahoj, OM4 Urban Portable počúva. A1 Urban František Cyril. OK1 Urban František Cyril, 4 Urban Portable, zdravím ťa. 5 9 plus 10 decibelov, meno Kamil, over. OM4 Urban Portable, OK1 Urban Franta Cyril, hezké odpoledne Kamile, zdravím tě z Českých Budějovic, pro tebe report 5 9. Já se jmenuji Míra, Marie, Ivan, Rudolf, Adam, máš hezkou modulaci, chodí ti to z Portable pěkně. No já jsem se dneska vrátil do stálého QTH, toto je první spojení po dovolené z mého QTH. Mike na tebe Kamile, OM4 Urban Portable, OK1 Urban Franta Cyril, prosím. Áno Míro, všetko pobraté 100% krásne, prišlo plus 10 decibelov vo špičke, tak tu na Veľkej Javorine ešte vrtíme knoflikom, pokiaľ to zabalíme, nejaké tie posledné spojenia po bandoch. Príležitostné QSL-isky budú poslané všetkým staniciam, ktoré robili s nami spojenie, takže samozrejme aj tebe budeme sa tešiť na odpoveď, takisto v kartičkovej podobe. Miro, ďakujem pekne za milé spojenie, nech sa ti darí, budem sa tešiť do počutia. OK1 UFC 4 Urban Portable. Ano, OM4 Urban Portable, OK1 Urban Franta Cyril, Kamile, taky děkuji za milé spojení. Pro mě takové trochu nostalgické, protože z toho čtverečku je N88 Urban jsem vysílal na VKV v roce 91, pokud si dobře pamatuju, možná 92, kdy jsem tam byl na dovolené. Takže děkuji za milé spojení, měj se hezky, 73, ahoj a udělej tam hodně pěkných spojení. OM4 Urban lomeno P, OK1 Urban Franta Cyril se loučí, ahoj. Áno Míro, no tak my už sme len tu na tak cvične, sme prakticky od včera po obedia, takže už len tak dorábame a čakáme na nejaké to počasie, aby sme to vedeli zbaliť na strechu a pôjdeme do domácich QTH a pôjdeme domov variť ten guláš, čo sme tu nemohli uvariť kvôli tomu počasiu. Takže tak Miro, ďakujem za milé spojenie, nech sa ti darí a budem sa tešiť do počutia. OK1 UFC OM4 Urban Portable. 73 Kamile, ahoj. 7.3, ahoj. OM4 Urban Portable, Veľká Javorina počúva.